on and make us sing trick or treat. Tell your neighbors on the diaphragm, it's our time. Everybody's screaming in this town of Halloween. I am the one hiding under your bed. Teeth ground sharp and eyes glowing red. Darkwater est un pur chef-d'œuvre, certainement l'œuvre la plus extraordinaire de son auteur, une ghost story d'une beauté renversante, doublée d'un portrait de femme d'une justesse ahurissante, à chaque instant bouleversant. Hideo Nakata, dans la foulée de ses deux rings, parvient à capter davantage encore l'essence même du fantastique, l'inquiétante étrangeté qui l'habite, et en eut certes pour terrifier, ce qu'il réussit à la perfection, mais avant tout pour nourrir l'émotion. C'est ce qu'il raconte, dans toute sa richesse symbolique, d'une société japonaise étouffée et étouffante, en proie à un patriarcat morbide qui suscite un malaise certain, en même temps qu'une empathie infinie pour ses personnages. Et malgré cette noirceur, il y a un espoir. Un peu de lumière au bout du tunnel. Quelques eaux claires semblent percer les ténèbres de celle croupie. Darkwater est et demeurera un film incroyable, capable de transcender son genre, ses références, son époque, pour convoquer quelque chose de profondément universel.